Aujourd'hui, on va préparer une salade de betterave aux pommes vertes, feta et noix de pécan. C'est bon. Sinon ça fait de la purée après. Also haut maache mer Penne alla Carbonara. Sorry Parmesan Fan. On a choisi une recette typiquement italienne, donc ça va être une minestrone. Haut maache mer Wäinzoossiss mat Gromperegratin. Très bon appétit. Merci. Prost. An gesinn wat ech alles capabel sinn ze maachen alleng mat enger Hand an trotz menger Beanträchtegung. Moi j'ai que la main contre hein, vous avez bien vu hein.